Samuel khatna bung 19. Saul in David a sawi. Huan Saul in a tapa Jonathan leh a sikha tengteng kiangah David thah ding thu a gen hi. Himahleh Saul tapa Jonathan in David a deih thoh mahmah hi. Jonathan in, "Ka pa Saul in thah dingin hon zong hi. Huaiziakin zingchiang zingsang in pilvang inla, mun guk ah bu nilouin ka pawt khe dia, na omna gamlak ah ka pa kiangah ka va ding dia, na tungthu ah ka pa ka houpih ding, huchiin ka muhdan ka hon hilh ding," a chi hi. Jonathan in a pa Saul ma ah David a phat a, a kiangah, "A sikha David tunga kumpipa khial het kei hen, a sikha David tunga kumpipa khial het kei hen, na tungah lah a khial kei a, a thilhihte lah nang adia hoih pipi ahi zaw ngal ua, sih khawk sa louin Philistia mi a sual a, Toupan Israel tengteng adingin hotdamna thupitak a sep khiak sak hi. Huai nang ngeiin na mu a, na kipak mahmah hi. Huaiziakin sisan poi khoih lou tungah bang dingin ahia na khelh ding? A ziak bangmah omlou in a lou a David na thah ding?" a chi hi. Huchiin Saul in Jonathan thugen a zui hi. Saul in kichiamin, "Toupa a hin lai teng amah thah ahi kei ding," a chi hi. Jonathan in David a sam a, huai thil tengteng a hilh hi. Jonathan in Saul kiangah David a pia a, tuma lam mah bangin a kiangah a om nawn ta hi. Kidouna a hong om nawn a, David a kuan khia a, Philistia mite a va sual a, tamtak a va that a, a ma ah a tai kek uhi. Saul bel a inn a teipi a tawi a, a tut laiin a tungah Toupa sawlkha gilou a hong tung hi. David in kaihging a tum hi. Saul in a teipi in David bang toh khoh den a tum hi. Himahleh Saul kiang apan a kitholh khe geih a, teipi pen bang ah a khoh tal hi. Huchiin David a tai khia a, huai zanin a suak ta hi. Saul in a zingsangin David tanga thah dingin mi a sawl hi. David zi Mikal in, "Tuzan a na hinna na humbit kei leh zingchiangin hon that ding uh," chiin a hilh hi. Mikal in David tohlet ah a khai khe suk a, huchiin a taimang a, a suak ta hi. Mikal in milim a la a, a lupna ah a lumsak a, a lulam ah a kelmul lukham a koih a, puanin a khuh hi. David pi dia Saul mi a hon sawl kiangah a chin a, ana chi hi. Saul in David va en dingin mi a sawl nawn a, "A lupna toh hon zawng tou le uchin ka na that ding," a chi hi. A mi sawlte a va lut uleh ngaiin, lupna ah milim a lulam ah kelmul lukham ana kham in ana om hi. Saul in Mikal kiangah, "Bangziaka hichibang a hon khem a bitna dia ka melma pawtsak na hia?" a chi hi. Mikal in Saul a dawng a, "Hon paisak in, bangziaka nang hon that ding ka hia hon chi?" a chi hi. Huchiin David a taimang a, a suak ta hi. Rama ah Samuel kiang a va tung a, Saul in a tunga a thilhih tengteng a va hilh hi. Amah leh Saul a kuan ua, Naioth ah a va om uhi. Ngaiin, Rama ah Naioth leh ah David a om, chiin Saul a hilh uhi. Huchiin David pi dingin Saul in thupotu a sawl hi. Zawlnei pawlte genkholh a a om lai un Samuel a tung ua heutu a om a va muh un, Saul in a mi sawl thupote tungah Pathian kha a hong tung a, amau leng a thugen kholin a om sam uhi. Huai Saul a hilh uleh thupotu dang a sawl nawn a, amau leng thugen kholin a va om zel uhi. Saul in a thumveina dingin thupotu dang a sawl nawn a, amau leng thugen kholin a va om nawn zel uhi. Amah leng Rama ah a va hoh a, Seku mun a tui leh lian mahmah a va pha hi. Samuel leh David koi a om ahi ua, chiin a dong hi. Mi kua hiam khatin, "Ngaiin, Rama ah Naioth ah a om uh," a chi hi. Rama ah Naioth ah a hoh a, Pathian kha a tungah a hong tung sam ta a, a pai zel hi. Rama ah Naioth a tun matan thugen kholin a om lai hi. Aman a puansilhte leng a suah a, Samuel ma ah a thugen kholin a om a, huai ni nitum leh huai zan khuain vuaktangin a lum hi. Huaiziakin Saul leng zawlnei laka tel sam ahi maw, a chi uhi.